Muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia, tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. Es vídeo li é especificamente pa base e militante de PAICV. Tudo alguém ki ta apoia kandidatura di Francisco Carvalho, ki apoia kandidatura di Francisco Carvalho, si kre bo e ka militanti di PAICV, ka bu odja es live li bo so, porque PAICV precisa di un trabadju internu. É por isso ki es live li é pedagogiku pa kon ki PAICV ten konsiensia, ses militanti ten konsiensia di valor ki es ten dentu des partidu. Kel-li ki é live di oji, N kre pidi pa tudu algen, sen exseson, konpartilha es live li. Gentis, nhos ba ta konpartilha, pa N sa ta konpartilha manenti. Txoma tudu algen, nhos tag nomi di tudu algen, gentis. Nhos tag nomi di tudu algen, sen exseson. Nomi di tudu algen. Tudu mundu pa konpartilha es live li, sen exseson. Purki PAICV. Militanti di PAICV, nhos tene oru ku diamanti ku pitróliu na mon. Nhos sabe kuzê ki N fla nhos, militantis di PAICV? Bu tene oru, bu tene diamanti, bu tene pitróliu na bu mon. Bu ka ta panha oru ku diamanti ku pitróliu na bu mon pa bu bota na un fosa ô pa bu bota na lixera. No, uza-l! Djenti nhos konpartilha tudu mundu pa konpartilha es live pa tudu mundu konpartilha es live li favor tudu mundu konpartilha es live li sen exseson tudu mundu pa konpartilha es live li sen exseson i nhos tag nomi di algen ó ki n ta fla nhos konpartilha live favor ki n ta ripiti nhos várias vezes porque es lives li e ta transforma Cabo Verde. Kes informason ki N sa ta da nhos li é ka live di di xuxadera nau, é ka live di bazoferia nau, é ka live di intelektualidadi nau, é live di muda menti di kabuverdianu. Pur isu ki N ta fla-u, bo ki é militanti di PAICV, txoma otu militanti pa nhos ben odja, purki nhos é un família. Ningen ka sa ba kuida di PAICV se ka nhos. Tudu militanti di PAICV. Ten ki obi es live li. Dispos di live go bu ta tra bu konsiensia porque N kre pa bu pensa ku bu propi neuronimo, ku bu propi serebro, pa u ka ser manipulado nau, pa bu pensa ku bu propi ser, Deus fazeu pa u pensa. Nton nhos obi es mensajen li, é un mensajen ben klaru pa militantis di PAICV. Tudu militantis di PAICV pa konpartilha es live li, pamodi si so ta konpartilha manenti nhos diskulpan. Pamodi ora ki N ta faze live, N ta faze-l en spiritu. Tudu militanti pa konpartilha live, purki N sa ti inda ta konpartilha live, djentis nhos konpartilha favor. É un live, é un live muitu instrutivu. Inimigu di PICV ka ta kre obi es live li, purki es live li ta intxiu bu kurason, el ta poi ódiu, dizavénsa, géra, prubléma, ignoránsia, dor, el ta poi tudu di ladu, pamodi vitória sta na bu mon. Abo é un oru, abo é un diamanti, abo é un pitróliu. Ka bu nbaxa bu kabésa, militanti di PICB. Nhos konpartilha, djentis, tudu mundu konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha es live li, pa tudu mundu konpartilha es live li, favor. É un live muitu inpurtanti. Pa tudu militanti, pamodi povu di Kabu Verdi, militantis di PICV, só pa nhos tene noson, inda N ka kumesa live nau, si só ta konpartilha ma nen pon, ten txeu kau ki N ta konpartilha. Povu di Kabu Verdi sta unidu pa PAICV pa Francisco ganha legislativa. É ka nhos ki é di PAICV ki ka ta sta unidu. Povu ki é ka PAICV. Sta preparadu pa nu da Francisco kel uma voto, kel voto, kel voto di Francisco é um voto ki ta pesa mais di 500 tonelada na PAICV, na bu mon, na bu partidu. Kuzê ki é mais sabi ki kela? Djentis, tudu militanti di PAICV pa konpartilha, faze es live li bai mais lonji possível. Porque kel é ka live di brinkadera, é ka live di xuxadera, É ka live di bazofaria. Nu en kumesa live. Dja nhos sta tudu priparadu pa es live? Si nhos sta tudu priparadu, nhos skrebe pa tudu mundu pa skrebe pa bu da bu opinion pa tudu mundu. Oji paicv dja ganha legislativa má é pamodi es sta na bu mon. Kel-li ki militanti di paicv meste intende. Antis di bu preokupa ku kandidatura ki dja tirmina, ki Francisco dja ganha, gosi li é pa bu pensa ki bu tene, no, bu ta pensa no, bu ten ki ten konsiensia ki es legislativa dja sta ganhadu, ma é ku bo. Bu ka sta ta ben panha ganhu di paicv di bu partidu pa bu pô-l na mon di bu inimigu. Kela bu ka ta faze, abo é ka dodu. N ten serteza ma live inda ka kumesa. Dja nhos ba ta konpartilha pamodi. N sta so ta konpartilha live pamodi é un trabadju árdiu, é un trabadju i muitu karagadu i sima N ta torna ripiti en vós altu pa tudu algen intende, ami N ka sta pagadu pa live. Ami N sta li pamodi amor a nha povu. Nos, mi nau, nos nu sta na Vós di Povu pamodi amor. Nu ta akredita ki Kabu Verdi transforma ku Francisco Carvalho. Tudu algen di konpartilha. N sa ben kumesa live. Dja nhos sta priparadu pa live? Tudu algen tag nomi di tudu militanti di paicv purki li xa-m fla nhos primeru di tudu militantis di paicv. Union di paicv sta na nhos. Ka sta li di riba nau. Union di paicv sta na bazi di paicv. Ora ki na kaza pai sa ta abuza o sa ta dadja o pai ka sa ta ntende ku fidjus dentu di kaza, kes irmon Tudu ta djunta ta konselha konpanher pa es pode difende konpanher. É sin ki é família. Fidju é kontinuidadi. Nton paicv, anhos é un pátria. Ken ki ta difende pátria? É kel própriu sidadon di kel pátria. Ami N ka sa ta ba briga pa Xina, pa Japon, nen pa Fransa, nen pa ma pa Kabu Verdi N ta ba briga. Tanbe pamodi N sta na Mérka. Pamodi li ki ta da-m kumida, ki ta da-m tudu. Si da pa ba matu, pa fla algen, N ta bai pamodi N ten fidju i merkanu. Nton, nhos é sidadon di PAICV. Xa-m N kumesa live. N ka kre mutu lé kumentáriu, nen óklus N ka traze, N tene óklus la déntu. Nu dexa pa la. Militantis di PAICV, tudu, duranti tudu kes anus di PAICV, PAICV ben ta troka prizidenti. Éra Pedro Pires. E ba Aristido Lima, e ba pa Zé Maria Neves, e bai pa Janira, dispôs e ben pa Rui Semedo e gósi li é Francisco. Prizidenti ta trokadu, visi-prizidenti ta trokadu e sekretáriu-jeral ta trokadu, adjuntu di sekretáriu-jeral ta trokadu, diligadus ta trokadu, tudu algen ki ten un kargu na PAICV. Kela e ta trokadu. Ta fazedu novu ileison, ten novus prizidenti, ten kontinuidadi. I abo ki é militanti di paicv nes mumentu li, pamodi ileison da dentu, bu skodje un kandidatu. Ten algen ki skodje i Francisco, ten algen ki skodje Francisco Pereira, ten algen ki skodje Skapa, ten algen ki skodje Nunes. Francisco é ka paicv, Nunes é ka paicv, i, i, i Skapa é ka paicv, Francisco é ka paicv, es é militante di paicv. Abo é paicv, abo é militante di paicv. Nton bu ka pode troka, muito importante, bu ka pode troka bu skolha partidu pa un pa kandidatura ki bu skodje pamodi bu perde bo é ka paicv. Nau, é ka si ki ta funsiona nau. Ora ki podu un rei, ora ki podu un prizidenti, ora ki podu primeru ministru, bu kre o bu ka kre, bu ten ki aseita i pa u da kontributu pa ki bu partidu dizenvolve. Purki u maior inimigu di un partidu é se propi militanti ki rikuza se propi prizidenti, ki rikuza se propi partidu ki ta kontribui pa disgrasa di se partidu. Un algen ki é militanti di paicv, si ami ki é ka militanti, N sa ta faze un trabadju pa unifikason ki é psikososiokultural internu dentu di paicv, ki é un vídiu pedagójiku ki N sta na el, pa pode nu ten mudansa di mentalidadi en vez di nu uza emoson. Non purki un kandidatu perde ki abo bu ta dexa di ser paicv. Kel-li é muitu inportanti. Sima Francisco ta fla, é muitu inportanti. PSV sta sima di tudu. Pur isu ki N kre ben papia ku nhos militanti di paicv. U maior risponsavel di paicv é nhos, purki prizidenti podu trokadu, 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 abo bu fika la me. Agora, es novu prizidenti Francisco Carvalho, e prisiza di tudu militanti di paicv. Purki inimigu ka kre pa nhos ki é militanti, pa nhos ka suporta Fla nhos presidente ke nhos é di paicv porque paicv si bu tene um avião ki piloto sa cego bu ta ba munta kel avião pa bai? Bu ka ta bai ka bu bem flam pamodi el um piloto tem ki sa pronto el tem ki sa preparado el tem ki sa ku lisensa aprovado ku aeronautica civil el tem ki tem instrução el tem ki tem formação el tem ki tem tudo. Pa kel pilotu labanta vou. É sin ke Francisco Carvalho, ke kel pilotu gosi li di PAICV. Non purki Francisco Carvalho ganha kandidatura, ke abo bu skodje otu kandidatu, ki abo é diferenti ki kel militanti ki skodje Francisco Carvalho. É ekivokadu, kel é inposível. É inposível. É so un kandidatura ki ouvi. Ka foi nada di dimas. N ta torna ripiti nhos ku kalma pa nhos pode ntende i persebe. Non purki Francisco, nhos obi li, non purki Francisco ganha prizidensia di PAICV ki abo dja bu ta, bu, abo bu perde pamodi bu skodje kel otu kandidatu. Nau, é PAICV ki ganha. Purki na un stadu di direitu dimokratiku é, é na urna. Abo bu skodje kel otu kandidatu, mas maioria ki vense. I abo kuzê ku debe faze? É unifika porque abo é di PAICV. Pamodi ki mi N ka ba vota? Pamodi mi é ka militanti. Pamodi ki Alex ka ba vota? Pamodi mi N ka ten un dukumentu ki ta pon pa N difende ideolojia di kel partidu. Porque mi N ka ten ninhun responsabilidadi ku PAICV. Ma abo bu ten. É mo bu fidju na bu kaza. Militantis PAICV, nhos intende? Si abo é militanti di PAICV, bu ka sa ta kontribui pa unifikason. Si abo é militanti di PAICV, bu ka sa ta da bu kontributu pa bu partidu dizenvolve i krexe más. É moda un mininu ki abandona se kaza. É un, é un órfão. Ami é ka órfão pa mi é ka PAICV, mi é ka MPD, mi é ka ninhun. Ami N ka ten nun, ami N ka ta ban, ami N ka ta sai di ninhun partidu pa N entra na ninhun partidu. Ami N ta faze nha skolha, N ka ten nun ideolojia di ninhun partidu na nha kabesa, pa mi N ka sidadon di PAICV, nen di MPD, nen di UCI, nen di PP. Ami é livri. Agora, bo ki é militanti di PAICV, bu ten un responsabilidadi. Kel responsabilidadi é ku bu konsiensia. É ka só ku skolha ku faze di nomi di partidu PAICV, é bu pesoa, é bu karáter, é bu spiritu. Purke ki abo é PAICV? Ami N kre pa bu, ami N kre pa bu inkontra bu pesoa, purki txeu algen dispôs di es derota li, e, e fika-l karagadu, e, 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 ker dizer, abo bu, bu kola na kandidatu. Pamodi bu kandidatu perde, abo dja bu perde identidadi di PAICV. É ka si. Militantis di PAICV é kela ki inimigu ta kre, é kela ki mpd kre dentru di PAICV. Tudu militantis di PAICV devi unifika pa ganha Kabu Verdi. Purki Kabu Verdi nu ka tene agua, nu ka tene trabadju, nu ka tene barku, nu ka tene avion. Nu ka tene oportunidadi, nu ka tene saúdi, nu ka tene suguransa, nu ka tene, nu ka tene liberdadi. É sô fidju di nho ku nha, é sô famílias di ken ki sta na guvernu ki ta ten kondisons. Abo é di PAICB i abo bu ka sta ganha nada ku mpd. Militantis di PAICV, nhos obi, ami sa fala pa militantis. Militantis di PAICV, úniku partidu ki pode protejeu, úniku partidu ki ta abrasau, úniku partidu ki ta iluminau, ki ta labantau é PAICV, pamodi bo é militanti di PAICV. Nunka kaza di algen ka morada. Kumida di algen ka sustentu, kama di algen ka diskansu. Inásia Gomes. Abo bu ta larga bu pai ku bu mai pa ba toma gazadju na kaza di un algen ki bu ka konxe? Nton, PAICvistas, militantis di PAICV, nes mumentu li, anhos é algen más inpurtanti na PAICV. Kandidatura dja kaba, Francisco dja ganha. Agora go, prizidenti é un algen. Bazi ki é alisersi di PAICV. Nhos odja algun pastor sen ovelha? Nhos odja algun reinadu sen rei? Ô un, ô un rei sen rei, sen reinadu, sen, sen se povu? Nhos responde-m. Nhos odja padri ta da misa na altar sen ningen? É katóliku ki ta ba misa na kuza. Nton, sô ki ten un kuza, relijion ku partidu é dôs kuza diferenti. Nhos sabe pamodi? Pamodi relijion ka ta difini futuru di bu país. Relijion ka sa ba da bu fidju skóla di grasa, sima Francisco fla. Relijion ka sa ta ba poi i, i ospital di grasa, sima Francisco fla. Relijion ka sa ta ba poi barku 500 skudu. E ka sa poi água para todos, kaza para todos, tetu para todos, kuartu banhu para todos. Ah? Nton, bo ki é militanti di PAICV, é bo ki é maior forsa di PAICV. Francisco gosta di dia ka ten más forsa. Forsa di Francisco sta na bo. Forsa di presidenti di PAICV sta na bo. Direson di PAICV, direson di PAICV ta konduzi, ma karu sen mutor ta bai. Pa más abo é bon kondutor. N ta pô-u na un karu, N ta rinka-u mutor, e ta bai. É sin ki abo é militanti di PAICV. Non purki bu skodje un kandidatu, kel otu kandidatu ganha, ki abo dja bu ta dexa di ser PAICV, abo nton bu ta ser kandidatu. Ti kandidatu óra ki perde na dimokrasia, ael, el é primeru ki debe, sima Nuias faze, e txoma Francisco sima e fla. E faze live e fla nhos. E txoma Francisco ta agradece kuze e dispos pa la odja modi ki es ta ben trabadja djuntu sugundu u ke fla. Agora abo ki é militanti, abo é so voto. E ten un koisa, familia di PICV ka sta la na kupula. Pamodi kupula ta podu ta tradu, es ku es es ta briga. Agora bo ki é militanti ta briga ku konpanheru. Nhos responde, nhos responde li muitu inpurtanti. Nhos odja un koisa muitu inpurtanti li. Kúpula di PAICV e ten ki mudadu. Kel-li na tudu país di mundu. Trump, es otu anu, é kapaz di ka ser prizidenti, ma di sa bedju, ta entra otu. Ma merkanu é sénpri merkanu. É o mesma koisa. Nhos odja li. Abo óra ki u pari bu fidju, ka, óra ki u pari bu fidju, pamodi bu fidju dja ranja otu mudjer, dja ba mora na otu kaza, el dja ta dexa di ser bu fidju, ka sin? Nhos responde-m. Nton, es PAICV li é spiritu ki foi kriadu. Si nhos ten konseitu di kuzê ki é un partidu, é ka dogmátiku nau, é transendental, é kriadu pa ideia di Amílcar Cabral na PAIGC. I PAICV funda dentru di PAIGC. Pamodi, faze un pergunta, bo ki é militanti di PAICV, pamodi bu skodje PAICV bu ka skodjeba UCID, bu ka skodjeba MPD, bu ka skodje kes otu partidu? Faze es pergunta li bu pesoa pa bu pode intende kenha bo é. Gosi li, ami é un kabuverdianu, ka? Alô, modi ki N ten fala? Sima txeu kabuverdianu ta toma pasaporti amerikanu, ô purtugês, ô olandês, ami é ka kabuverdianu, ami é merkanu, ami é purtugês, ami é kel-li. Bu ta kridita ki el é purtugês? Bu ta kridita ki el é fransês? Bu ta kridita ki el é olandês ô el é merkanu? Abo militanti di PAICV é é junson di várius spiritu ki ta forma es partidu. Es partidu li ten stória. Bu krê vive sen stória? Bu krê perde bu identidadi? Militantis di PAICV, es revoluson ki sta dentru di PAICV é un mudansa. Mudansa é ten diversidadi di ideias, di pensar, di opinion, di disizon, di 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 diferentis projetus. Diversidadi é puder. Diversidadi é union. Purki é ku diversidadi ki ta ten dizenvolvimentu. PAICV é ka mpd ki Ulisses Correia Silva. Nhos odja li, Ulisses Correia Silva 9 anu na puder, é ka faze nada. Sa txeu algen di mpd ki sa kridita na Francisco. Sa txeu algen di mpd ki fla é ka sta vota na mpd ki Ulisses Correia Silva. Ba sal, ba fla pa algen vota na sinblu. Se pamodi papia kela? Pamodi ka trabadja. É pamodi Francisco. É pamodi PICV. É ka ba papia pamodi o Cid. Gente, nhos obi, militantes di PICV, ora ki N ta fla nhos é pamodi Francisco, é pamodi nhos. Pamodi Francisco sem PICV, é ka ta staba presidente di Câmara. Há un inversão na mensajen ki kabuverdianu ka tene inda konprendidu, persebedu i entendidu ki é un diretrizis ka opostu, e ta diverji ma kaba e ta konverji. Purkê? Francisco pa ser prizidenti di Kanbra di PAICV, e atxa PAICV la muitu tenpu. E atxau la. E atxau dentru di kaza. Ta kóre riba, ta kóre baxu. É dentru di PICV ku konstrui bu personalidadi komu un pulítiku. Pamodi pulítiku é ka sô kel ki sta la na parlamentu. Abo é un pulítiku. Si bu skodje un partidu, bu ta difende ideolojia di kel partidu. Abo é parti di kel partidu. Abo é konbatenti di kel partidu. Abo ka pode ser inimigu di kel ki abo bu skodje. Nton, pur isu ki N krê pâpia ku nhos un kuza mutu inportanti. Militantis di PAICV, es es mumentu li é un mumentu di transformason, é un mumentu di mudansa, é un é un mumentu di troka di mentalidadi mésmu déntu di PAICV. Militantis di PAICV prisiza di más konhisimentu sobri partidu, purki partidu nunka foi porta abértu. Em kazu di informa ses militanti, kazu di pedagojia em termus di statutu, tudu kel prublema ki sta dentu di paicv li é un paicv ki prisiza remodela. Ti abo, bo ki sa ta kontradize, oh, ami, ami N ka ta apoia Francisco pamodi N perde keli, nu é pamodi kes ka vota na keli, keli tudu é un luta di transformason, é uma dialétika. Kuzê ki signifika dialétika? Gentis, N ta bai na língua di povu, oji N ta papia na língua di povu, Akademikamenti, na lingua di povu, pa tudu algen pode ntende, dialétika é forsa di luta kontráriu ki ta faze nada ser u mesmu. Tudu ta sta en transformason. Konhisimentu é informason. Ma si u ten informason ki bu ka ten entendimentu, ki bu ka konprende-l, bu ka persebe-l, bu ka ta aplika-l. Bu ta fika ku un konputador dentu di kaza, bu ka sabe mexe na konputador. Imajina, N da-u un avion, pô-u avion na pórta kaza, kuzê bu ta faze ku kel avion? Abo é pilotu? Abo ta ntende di aviason? É sin ki militantis di PICV ten ki ntende pamodi gósi nes mundu di globalizason, nes mundu di teknolojia, PICV debe ser informatikamenti. Tudu militantis di PICV, nhos odja un koza li. Francisco é kel líder ki ben entra num nova era di PAICV e abo bu ten ki ta dexa kel PAICV di pensa um PAICV tradicional, um PAICV di grupinho, um PAICV pamodi cheio di di nhanhanhanhan. Nau, é um PAICV viradu pa futuru. Nu tene país na fundu, nu tene país xeiu di dívida, nu tene pobreza, nu tene mizéria, nu tene jovens ta sai di país, nu ka tene transporti, nu ka tene saúdi. Es mumentu li é krusial pa povu di Kabu Verdi. É pur isu ki bo ki é militanti di paicv, nhos é responsável des vitória di legislativa 2026. Kuza más sábi ki ten na un partidu é kuandu bu ganha un guvernu. Ka nhos ben distrui kel tudu skolha, kel tudu trabadju, kel tudu stória, kel tudu konvivénsia, kel tudu kamaradajen, kel tudu kóre na rua, grita, faze tudu, poi N kaba-l pamodi un ileison interna dentru di PICB. Ileison interna dentru di PICB é un fazi tenpuráriu, é ka permanenti. Abo ka pode toma un disizon permanenti na un disizon, na un situason tenpuráriu. É pur isu ki nu ten, é pur isu ki nu ten primavera, veron, outonu i invernu. Má nhos repara, primavera nunka é statu. Primavera ta pasa pa, pa veron, veron, outonu, outonu, invernu, invernu, primavera. El ta, el ta kontinua ta sirkula. É sin ki é menti di un algen. Nes mumentu li, PAICV sta na top. Agora N ta faze un pergunta, modi ki un partidu ta ganha 15 kanbra, un partidu dja ben di un ileison ki foi dimokratikamenti uniku partidu na 2025, na kel ultimu ileison ki sa ta ben li, ki ouvi ileison interna é so PAICV, é uniku partidu ki mostra ser dimokratiku nes preparason pa legislativa li. Kuze, kuze, si bu ta ntende di dimokrasia, É ka son pamo bu ka ta intende. Abo kel é un glória. PSV ka un partidu di ditador. Nes mumentu el é prova. El tene ses prublema dentru di partidu. Pamodi prublema ten. Ago ten ki rezolvedu prublema. Abo tudu kel koisa ki sa kontise di dizentendimentu, di puxa, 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 é muitu bon. Ago dja sta na ora, purki dja sa elejedu prizidenti, partidu ten ki muda direson. Ten ki metedu novu diligadu, partidu ten ki troka, bu ten ki troka óliu di karu. Abo si bu ten un karu, bu ka ta trokal óliu pamodi bu sta xatiadu? Karu ka ta ba ninhun kau, mutor ta pifa. É sin ki é PICV. Abo bu ten ki troka óliu na menti, bu ten ki troka. Bu ten ki ta kumesa pensa ki PICV é sima di kandidatu. Pamodi kandidatu ki bu skodje, el ta faze se vida. É un algen, é ka un partidu. Kandidatu ka pode ser ma grandi ki partidu pa bo. Si bu si bu troka un partidu pamodi un kandidatu di bo perde, bu tene prublema ku bu pesoa, ku bu identidadi. Purki nes mumentu li, uniku ki ta abrasau é propi paicv. É pur isu ki militantis di paicv, ken ki apoia Francisco, ken ki apoia Francisco Pereira, ken ki apoia SK, ken ki apoia Nunes, ka ten apoia mas kandidatura. Dja pasa, ki ki kanpanha dja kaba, ileison dja sta fetu, prizidenti dja ganhadu. Abo gosi li, bu ka ten otu skolha se ka difendi bu partidu. É pur isu ki N ta fla-u, imajina un koiza muitu inpurtanti, bu kre pa paicv toma guvernu di Kabu Verdi o nau? N kre sabe, N kre sabe di nhos tudu ki sta li sin. Djentis, N kre sabe nhos tudu ki sta li na live, bu kre pa paicv Goberna Kabu Verdi ou nau? Goberna Kabu Verdi é ka más grandi di ki kes kandidatus ki konkore. Kandidatu é pa prizidénsia. É sinplismenti. É pur isu ki N kre fla tudu militantis di paicv, es mumentu li é pa nhos kumesa dexa mágua, dor, pamodi kel-la é amuson. Bu ten 3 fazi di kategoria na bu vida. di konhisimentu, sensibilidadi, razon i razon da razon. P, Kabuverdianu ta sta na sensibilidadi. Sensibilidadi ker dizer sensibilidadi dubitível. Ten algen ki gosta di un kuza, ten kel otu ki gosta di kel otu kuza, ten algen ki kel ki bu gosta e ka gosta del, e ta odial. Nton, ten algen ki gosta di bo, ten kel otu ki ka gosta di bo. Nton, kela é kela é relativu. Ma PAICV ka relativu. Abo ki é militanti, abo é absolutu. Abo bu ten un ideolojia na partidu. Nhos repara, es paicv ki sa ta labanta li é un paicv novu ku ku un vizon di nova era pulítika mundial. Nhos ka odja Ibrahim Traoré? Militantis paicv, nhos ileva un kuzinha pa nhos intende. Nhos ka odja Ibrahim Traoré? Nhos ka odja Venâncio di Moçambique? Nhos ka sa ta oia tudu kes revoluson ki sa ta da dentu di Áfrika, levantamentu di povu. Agora, paicv, nhos militanti di paicv, nhos imajina si mpd tinha kel forsa ki povu da MP, da, sa ta da paicv. Nhos imajina. Kel forsa ki paicv tene di povu atual é más di ki kel di 90. N ta kridita ku union di paicv, nhos tudu paicv ta ganha kualifikadu. Paicv é un partidu di raiz na txon. Tandjer dja ka ta kai, tanbarina. Nhos ta, nhos sa ta lenbra di kantu trosa, tantu sufrimentu ku pasa kuandu bu pirdi legislativa. Odja, bu pirdi 90, bu pirdi 91 ki digu, Na 90 tudu, 91 i 96. Bu ben ganha na 2000, 2000, 2021, acho, 2000, 2001. Bu ten 15 anu na puder. Kantu bu perde ku lis, mo ki bu pasa? Fla-m ki sufrimentu ku pasa kantu Janira perde. Bo ki é militanti, N ka sa fala-u di grupu di riflekson nau. N sa fala-u bo ki é militanti, N sa fala nhos di militansia. Mo ki bu fika kel dia? Bu pasa 5 anu na opozison. Janira torna bai ileison, torna, bu fa, bu faze un kansera pa konstrui partidu, pa reorganiza partidu, torna bai, torna perde. Modi ki bu fika? Pur isu ki algen di MPD ta trosa ku nhos. Ami es ka ta trosa ku mi, pamodi mi ka PSB. Nton nhos ki é militanti di PSB, nhos ten un só pensar, é PSB. É ka kandidatura di kandidatus. É ka ileison. Ileison é, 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 ileison é, é un dumingu ki fazedu 25 di maiu. Abo un ileison ka ta determina, kel ileison ka foi fetu pa determina si u ta apoia PSV ou ka ta apoia PSV. Ka kel-la ki é objetivu di, di ileison. Objetivu di kel ileison é pa militantis skodje kenha ki es kre pa ganha prizidensial di PSV. É kel-la ki é objetivu di, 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 di ileison dia 25. Não pamodi abo bu kre un, kel otu kre kel otu, el é ka ten direitu. Tudu algen ten se direitu a skolha. Dentru di partidu, kenha ki ta apusta pamodi midjor prizidenti? I Francisco tene mundu ta spera-l. Abo bu kai. Militantis di PSB, ai e di, obi li, algen ki apoia skapa, ki apoia Nuia, nhos ganha. Algen ki apoia skapa, apoia Nuias, nhos ganha. I ninhun militanti ki apoia Francisco, es es ka ganha nau. Ki ganha é nhos. Nhos sabe pamodi ki nhos ki ganha nhos? Pamodi é nhos ki sa ta ben da kel luta forti djuntu ku kel di Francisco pa pode ganhadu 2026, purki nu tene povu ta spera nhos pa nhos reorganiza pa nu ba pa frenti. Modi ki dos kamarada, abo, abo é ka diretor di trabadju, abo é ka prufesor, abo é ka advogada, abo bu ka ten formason. Abo bu ka ten ninhun kau di pega en termus di prufisional formadu na universidadi. Bu fidju bu tene prublema dentu di kaza, nu tene prublema na kumunidadi. Bu sabe, vida sta difisil na Kabu Verdi, sta mizeria, xa-m pabia si ka. Nhos ripara, nhos odja. Abo Dja bu ilejedu un novu prizidenti di partidu di bo. Partidu é di bo. PICV é di bo. É ka pamodi bo ta apoia Nuias bu i Nuias pirdi ki PICV ka di bo. PICV é di bo. PICV é ka di é ka di Francisco, é ka di Janira, é ka di Rui Semedo, é ka di Julião, é ka di Filu, é ka di Nuias, é ka di Pereira, é ka di Scape, é ka ningen. PICV é di Tudu algen ki é militanti di PSB, kantu ba vota, tudu algen tinha o mesmu puder, o mesmu direitu. I leva! N sta li ka pa mal, purki mi ka PSB. Nhos ten ki toma konsiensia di valor ki nhos ten. Ka nhos fika ta puxa-puxa. Ka nhos fika ta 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 guarda rankor pamodi ileison. Abo ki dia ku ta guarda rankor pamodi ileison? Nhos di Trump ganha republikanu. Ma antis Trump ba republikanu, skodjedu kenha ki es ta poi pa frenti. Kamala bai ku ku nhos di Kamala, xa mostra nhos kuza mas grandi. Kamala na Merka era Biden, dentu di kampanha es troka pa Kamala. Trump bai pamodi skodje Trump pa fika na republikanu. Tudu dimokrata, tudu republikanu, Trump ganha. Tudu dimokrata ta difende Amérika. Si kre ka kre Trump, e ta luta pa Amérika. E ta luta pa Amérika. O merkanu é merkanu orijinal, nasionalista. Abo ki PAICV, bai 4 kandidatu, un ganha. Abo kili ka ta. Abo, kel ki ganha ka trau bu identidadi o bu lijitimidadi ki bu ten na PAICV nau. Abo kuze ku debi faze difendi pátria sima merkanu ta difendi ta difendi pátria. Bon nton ora ki Zé Maria Neves ou Ulisses ganhaba ki algen di di MPD ki konkorda ku Zé Maria Neves ki algen ki apoia i kel kandidatu di di MPD ki era Carlos Veiga nton bu atxa pamodi el e ka ta seta Zé Maria Neves? El é ka ta seta Kabu Verdi? Nau, tudu bira, tudu algen, Zé Maria Neves é prizidenti di tudu i todos. Ulisses Correia Silva, kantu bai ku Janira, ke ganha Janira? Abo di PAICV, bu ka ta seta lei na Kabu Verdi? Abo ka ta difende Kabu Verdi? Si Kabu Verdi ba djuga na un kalker país bu ka ta difende Kabu Verdi? É sin ki é PAICV. PAICV é ka só vota. É li ki sta un ekivokadu ki algen tene na kabesa. N ta kridita ki es transformason dentru di PAICV é nhos. Purki nunka nhos dadu valor. Militantis di PAICV, nhos obi, muitu inpurtanti li, nunka militanti di PAICV tinha tantu valor sima nes ileison li. Bu valor ka ta dipende di kenha ki vota nau, di kenha ki ganha nau. Bu valor ta dipende di kenha ki tinha disizon di skodje ken ki el é kre. Si kre bu perde, ma bu tinha bu disizon. I kes kes algen ki sta na kúpula la di riba, Francisco, tudu es sa ta konkorda, tudu kes kandidatu, tudu ta ben pidi votu na bo. Pamodi bo é inportanti. Es PAICV li é rumu a vitória 2026. Kel li gó ki N kre papia ku nhos gó. Ku PAICV na puder, bu fidju ta ba skóla sen paga skóla. Abo gó ki é militanti gó di PAICV, é un orgulhu ki bu ta ten pa bu sabe ki bu fidju i bus vizinhus, en ves di bu filha ô filha di bu di bu irma ô di bu prima ô di bu vizinhu, pa ba prostitui pa odja si el ta konsigi ba universidadi, el ka ta faze kela mas. Bu ta odja bu bu ta odja kel mininu dretu ta ba skola sen bende se pa baxu. Pamodi nu tene universidadi di Kabu Verdi duranti kes tudu kes anus li, minina sa ta forma é ma un prostituta. É ka tudu, ma maioria. Nton é un problema. Imajina kantu algen ki sa ta more ultimus tenpu li. Nhos sabe kauza di morti? Ten algun studu ki ta fla-u prubléma di morti? É pamodi prubléma di saúdi. Nu ka tene saúdi na Kabu Verdi. Ha? Bu kre odja bu fidju ta ba ospital ta móre? Bu kre odja bu fidju ta prisiza di un anbulánsia, ka ten anbulánsia pa leba-l, el ta móre pamodi un anbulánsia? Ô pamodi el sta na mai, ô sta na fogu, ô sta na un kau, ka ten barku pa traze-l? Ka ten avion pa traze-l. Bu tene sentidu di kel-li? Pamodi bu, pamodi un kandidatu perde, ke bo bu skodje, ago, ago bu fidju go ki sta la fogu go, mo ke ta ben praia go si kontise un dizastri el ta more la pamodi ka ten barku, ka ten avion. Pamodi es guvernu li dja da prova purke ka tene soluson pa nada. Bu kre kela, bu kre kela na bu vida? Responde-m. Bu kre odja pa kes jovens sa ta entra tudu na alku ku droga purke ka ten trabadju? É kila ki bu kre? Bo kre oia kasu bodi omenta? Bu kre oia violensia omenta? Bu kre oia morti omenta di ta mata konpanherus adulisenti? Gentis, é priokupanti es situason li purki es tudu dizavensa ou diverjensia ki ouvi dentu PAICV é aumenta PAICV aumentau. Abo atxa pamodi algen koba-m. Nhos oi, nhos oi, nhos, nhos pensa, nhos ki militanti PSB, nu toma konsiensia ku kalma. Algen fla-m viola nha mai. Sta un mos, un mos ta faze live ta txoma-m di drogadu, Francisco ta djunta ku drogadu, ku kel-li, kel-la. Algen ta ataka-m di tudu manera. Abo ki é PAICV es ka ta ataka-u, mi go ki é ka PAICV es ta ataka-m. Bu sabe pamodi? Pamodi N sabe nha valor. Abo bu ten ki sabe bu valor. Abo ten ki sabe bu valor. Ami ke ka PAICV, N tene valor na PAICV, ago bo ki di PAICV pa bu panha bu valor pa bota la na lixera, pa panha diamanti ku oru ku tene na mon pa bota la, pa fika na problema ku ku bu kamarada, ku bu kolega, ku algen ki nhos ki nhos kria djuntu dentu di PAICV, ki nhos troka mensajen, ki nhos papia duranti autarkia sima sta tudu unidu. É kela ki PAICV meste. Na autarkia, nhos ta lenbra mo ki nu staba fogu, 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 di Brava a Santu Anton. Un só PAICV. Nhos ta lenbra mo ki bunitu. Nton é kel-li ki PAICV ta ileva. Eli, N ta bai má fundu. Dja nhos kre pa N bai má fundu? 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 Filisidadi di un militanti di paicv é odja paicv a ganha guvernu. Infilisidadi di un algen di paicv é odja paicv ta torna perde tersera vez ku mpd. Bu filisidadi ta dipende di skolha ki bu faze na partidu ki é bo. Bu intrega bu vida, bu família, bu kaza, bu nómi. Bu ten un nómi. Ó, ku ta fla bo é PAICV, é un koza spiritual ki ta sai di bo. N ten serteza absolutu ki algen ki é PAICV, es skodje PAICV. Ma N ta faze-u pergunta, kual é razon? Ki leva-u a skodje a ser PICV pa 20 anu, pa 15 anu, pa 30 anu? PICV perde bo, bu sta la un bes. Pamodi ki bu fika PICV? Kel é un pergunta ki N ta faze-u. Faze es pergunta li. Pamodi ki abo é PICV? Ami go ki ka PICV, go ki sta li go ta mata kabesa go pa PICV. Pa oji sa ten kel union. Agora si faze-u pergunta go, abo ki ta fla bo ta bu, bu, bu nase PICV, bu kria PICV, bu vive PICV, bu ta more PICV. Kual é razon ki ta leva-u a fla kela? É un koza mutu profundu dentru di bo ki sta kriadu la. Tudu kel algen ki é militanti di PICB, nhos ten un strela negra, kel Cabral. Kantu Cabral poi strela negra, nhos sabe kual é objetivu di strela negra? Strela, strela é pa brilha. Nhos sabe kuzê ki Cabral fla kel strela negra é union. Óra ki un algen móre, tudu algen ta uni, tudu algen ta sufri, tudu algen ta txora, tudu algen ta sta la, tudu algen ta ba ajuda, tudu algen ta konpartilha. É kel-la ki é sentidu di kel stréla négra. Stréla é pa brilha. Si abo, kel PAICV ki izisti, oi di óki ta fla nómi. Un algen di PAICV óki ta fla, ami é PAICV. Un algen di MPD ka ten dia xinti-l kuzê ki abo bu ta xinti. É sima un algen di MPD ki ta fla, Mi é MPD ti móre, N ta móre pa MPD. Bo, abo di PICB, fla si bo é MPD. N kre, nhos faze, é, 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 é o mesmu ideolojia, o mesmu sentidu. É o mesmu. Ora ki abo é PAICV, É un esensia ku ten dentru di bo. Kel nomi kriadu, kel partidu kriadu, e sta dentru bo. Ka bu magua kel partidu ku tene dentru di bo. Ka bu separa di kel otu bu irmon ki tene o memu PAICV dentru del ki é bo. Purke tudu nhos di PAICV, anhos é un só. Bu ta briga ku bu kabesa? Bu ta maltrata bu kabesa? Maltrata un kel otu militanti di PICB, bu sta maltrata kel ki bu skodje. Pamodi el skodje PICB sima bu skodje. Nhos é un só na korpu diferenti. É pur isu ki N kre fla tudu militantis di PICV, es mumentu di Francisco Carvalho é un mumentu krusial. Purki kel kuza, kel PICV ku ten dentru di bo, É kel ómi la ki sa ta ba reprezenta-l pa legislativa, pa kel PICV ku ten dentu di bo, pa subi la na guvernu, la na parlamentu, pa reprezenta mundu interu, pa leba kumida, pa leba agua, pa leba trabadju, pa leba seguru, pa leba, pa leba, pa leba idukason, pa leba tudu pa bu povu. Abo é parti di kel timi. É bu ekipa, é bu vida, é bu skolha. Bu akredita, bu ten fé i bu ten speransa, i nu ten speransa ki nhos, nhos ta djunta tudu. É ka un algen ki ta tra-u di PAICV. Ten algun algen ki ta tra-u di bu mai? N ta faze-u es pergunta li. Ten algun algen ki ta tra-u di bu mai? N ka sa ta odja algen ta tra-m di nha mai. Pa más bu mai da-u pou, pa más e sota-u, pa más e da-u bafatada, pa más e da-u kakerada, pa más e kel-li, má bu ta sta prindadu na bu mai. Nha mai é maior mai du mundu, é sin. PICV é maior partidu du mundu pa bo, ki é PICV. É un koza ton grandi ki bu ten dentru di bo ki ta altera-u ti bu konportamentu. Bu sta, bu sta maguadu pamodi, é ka pamodi kandidatu perde nau, é pamodi PAICV. Pamodi si bu ka tinha valor na PAICV, bu ka ta, nen bu ka ta xaba kel, kel kuza li entraba na bo. PAICV dja ben a moda. Bu partidu dja ben a moda. Algen ki é PAICV gosi li, pamodi kel tudu prusesu li, É más di 20 bes más di ki nhos di PICV. Pô, nhos é 36 mil ki sa ki dadu dadus na na jornal ki sai últimus ténpu li, san é nason. 36 mil militanti. Nhos é kantu kabuverdianu ki ten ki é PICV, ki é ka militanti? Abo é kurason di nos ki é PICV nes mumentu sen ser militanti. E PICV é úniku partidu nes mumentu ki sta dimokrátiku. PICV gosta di povu. Tudu imigranti tene PICV na boka. Tudu imigranti sa ta ba nu sa kria, nu sa ta ben kria, é ku nhos djuntadu. Pulítika di resensiamentu, pulítika di splika algen inpurtánsia di mudansa pa Kabu Verdi, mudansa na menti di kabuverdianu. É nhos ki é PICV. É nhos ki sa ta ba ganha. É bo ki é militanti ki sa ba ganha. Bu ta deta riba kama diskansadu pamodi bu partidu. Bu kre go pa kel otu partidu ganha bu ba fika na tormentu? Nhos para nhos analiza. PICV é bo, é bu mai, é bu pai, é bu avó, é bu bisavó. Si kes ka konxe PICV pamodi kel PICV ki sta li gosi é un PICV pa ben kaba ku mizéria na Kabu Verdi. Pa ben kaba ku fómi na Kabu Verdi, pa ben kaba ku dizusperus di jóven na Kabu Verdi, pa ben kaba ku prublémas familiar, pa ben kaba ku algen ta móre na ospital. Gentis, algen ta móre pamodi ka ten kama di deta na ospital, ta móre pamodi ka ten anbulánsia di sokore-l. Gentis, ami N ka sabe si nhos ta persebe inpurtánsia di es PAICV li. Ki imigranti ka ta Kabu Verdi pamodi ka ten avion di bai. Pamodi si nu tinha avion ki ta traba di Merka pa Kabu Verdi, dos, tres avion, eli nhos tinha mas kumida na mesa, nhos tinha mas obra na Kabu Verdi, nhos tinha mas indústria na Kabu Verdi, tinha mas fábrika na fábrika ka ten na Kabu Verdi, mas barku, mas tudu pamodi imigranti é bu família. Imigranti é kabuverdianu. E paicv é partidu ki pode governa Kabu Verdi ki dja governaba antis. Abo ka ta akredita na paicv? Si povu ta akredita na paicv, bo ki di paicv bo ka ta akredita na paicv? Pamodi un ileison. É ka ta faz sentidu. Pur isu ki é muitu inpurtanti. Francisco Carvalho nes mumentu li, é el ki elejedu, é el ki ganha. Abo bu ta ser kontra bu pai? Abo ta ser kontra un kondutor di karu abo dentu di karu? É Francisco ki é pilotu des avion. Abo ta toma avion, abo ta toma un avion. Bu ta ba bu ta ba tra pilotu pa ba xinta na lugar di pilotu ou ta fai pilotu pa vira pa eskerda pa direita? Abo kuzê ku ta faze é pô xinta pa el leba-u distinu. Nton, kuzê ki ta kontise nes mumentu li? Bu ten un reinu dentru di PICV. Nu tene un rei ki é xinta ilejedu pa povu. Sô ki é diferenti ki kel rei ki é un rei di ereditariedadi, ki é ta ben di famílias. Prínsipi pa rei. Fransisku ka ben di prínsipi. Fransisku ben di móda bo, ô pior di ki bo, di pobréza, di mizéria. El ka ten karta, el ka ten bisikleta, El ka ten mota, el ka ten, el ka ten karu. Francisco é úniku ministru, primeiro ministru ki ta ben ten na stória di Kabu Verdi ki ta identifika ku bo pamodi é koitadu mo bo. Francisco é koitadu. El ten rikeza na el, ki é kel koitadu ki el é. El ten skola, el ten konhisimentu, el ten tudu, ma é djuntu ku bo. É konxe kuzê ki é mizéria, é konxe kuzê ki é pobreza. Pur isu ki el ta mora na Vila Nova. E é presidente di bu partido. PICV na 36 mil militante. Xa N ka poi 36, xa N poi na 30 mil militante. PICV pode gereba dinheiro di cota com política virado mesmo dentro di PICV. PICV ta tinha como gereba dinheiro. Não só camisola, bende camisola, bende sapato, bende bende short, bende bandeira, bende PICV, bende kes copos de PICV. PICV precisa de um mudança. É, é que PICV não, é Cabo Verde. As mensagens que você está trazendo é que ele é vida. PICV tem tudo militante de PICV tem que comprar um copo com bandeira de PICV para ele tomar um café nele. Ou un pratu pa el ta kume nel ki é di PSB. Imajina si na ses kaza 16, 17. Ka meste bende presu karu nau. É sin, nhos ta spera pa xinês ba faze kela? Nhos ta spera pa kela? É PICV ki ten ki bende se marka. É nhos ki é PICV. Tudu imigranti ta kre ten un koza di PICV dentu di kaza ki el é PICV. É 33 mil. militanti, é 36 mil, mas 30 mil militanti, e kada un kunpra un koza. Nhos faze konta di 1000 skudu, ki é 10 dóla, faze 33 mil multiplikadu pa 10 dóla, nhos odja kantu mil dóla ki ta da. É un dinheru ki ta entra konstantimenti i é un dinheru autosustentável do própriu partidu. I é ka só kel-la. Nton, pur isu ki N ta fla, Francisco ten un grandi oportunidadi di es tudu militanti la i kaba ku povu ki é fan di Francisco pa nu toma legislativa 2026. Pur isu ki família é bazi strutural di un sosiedadi. Partidu é bazi strutural di pulítika di un país. Abo é parti di kel bazi. Abo é kel pilar. Militantis di PICV, anhos é oru, anhos é prata, anhos é diamanti, anhos é pitróliu. Purki na nhos ki tene tudu es transformason li. Si PICV éra UCID, Ningen ka sa ta liga no. Si PCV sta mo PP, ningen ka sa ligaba no. Xa mostra nhos inportansia. PP ten se presidenti. E ten tudu orgonograma, sima PICV ten konselhu jurídiku, e ten tudu kuza, delegadus, tudu kuza. Ma e ka ten bazi. Un kaza sen alisersi, e ta ronba. PSV ka ta kaba pamodi ten bazi e bo ki é bazi. É pur isu ki N sta fla es oportunidadi di en vez di nhos sa ta pensa na dizavensa, nhos kumesa ta purdua konpanheru, nhos kumesa ta kumunika ku konpanheru, nhos kumesa ta unifika ku konpanheru, purki nhos é un família, anhos é PAICV. Ka ten ningen ki ta tra nhos el. Ka ten ningen ki ta tra-u di ser PICD, ainda ki bu fika xatiadu, ma dentru di bo kel strela ta brilha pamodi Cabral ka faze-l atoa. Kel strela negra di PICD ki sta li é ka atoa nau, gentis. É ka atoa. É spiritu ki sta la, el sta penetradu dentru di bo, el ta konduzi-u, el ta faze-u sunha, el ta faze-u akredita ki bu sta na un kaminhu. na un barku, na un partidu, na un kuartel pa transformason di Kabu Verdi. Abo é inportanti. Ka N perde tenpu ku koizas pikinoti di votu, pamodi un vota kel-li, kel otu vota kel-la, kel otu ganha. Na Merka tudu merkanu ki ka era Trump é merkanu, é merkanu. Ba mexe na kuza bandera di Merka, bu ten ki ser ke sta fla-u. Panha, bu ba kema bandera di Merka frenti di un republikanu, bu é kuzê ki ta fla-u, pamodi la ka ten nada a ver ku Trump. La ten aver ku se kel ke skolha li di kel país li. Abo tanbe PICV. Si algen, si bu odja-m panha bandera di PICV, N kema mo bu ta xinti? N kre faze nhos es pergunta li, kel li pa nhos intende. Si N panha bandera di PICV N kema, di 20 bandera di PICV ka ta manda boka, mo ku ta fika? E ta magua-u. Ma si N kema un kalker bandera di otu di MPD, bu ta ri. Oh, bu pode ti ka ri, ma e ka nada ku bo. Bu pode ti fla si, Alex, bu ka divia kemaba, ma e ka ta dueu, pamodi e ka di bo. PCV é bo. PCV é bo, e sta dentru di bo, e ta faze parti di bu vida. E bu ta trabadju ku PCV, bu ta munta otokaru ku PCV, bu ta munta taxi ku PCV, bu ta munta avion ku PCV, bu ta munta barku ku PCV. Kel-li é so meio di transporti. Bu ta ba ospital. Bu ta ba deta, bu ta ba kume, bu ta ba kuzinha, bu ta limpa kaza, bu ta kuida di bu fidju, bu ta kuza tudu kela PICV sta dentru di bo finkadu. Abo é PICV na undi bu bai bu ta leba PICV. Bu ta ba mora la Japon bu ta leba PICV dentru di bo, ma sta dentru di bo ka ta podi rinkal. Nton pur isu kuida di PICV. Kuida di kel strela negra ki bu ten la. Kel strela negra la e ta brilhau dentru di bu spiritu, e ta konektau ku tudu otu PICVista. Moku di ken ki ka PICV sa ta kre konekta ku bo, sta li pa apoiau, pa dau forsa, purki PICV ten ki ganha es legislativa li. Transformason di Kabu Verdi ku PICV e ku Francisco Carvalho. Ka ten otu. Ka ten otu. Gentis, ka ten, ka ten. Nu, nu skese ileison. Nu skese kel kandidatura. Nu skese kanpanha. Nu skese tudu kes kaderneta. Nu skese tudu kes koisa ki sa ta kontise di PSV pamodi kela pasou. Tudo se fa, as coisas velhas já passaram e tudo se fez de novo. Nova kriatura eu sou. É bíbliku. É bíbliku. É bíbliku. Ami N ka sta li pa manipula-u, nau. Ami N sta li ta leva-u kel PICV ku ten déntu di bo pa labanta. Pa bo é ka MPD. Bu ka ta ser MPD. Ka bu mágua bu kabésa más di ki si. Ka bu sufri más di ki si. Ke bo ke sufrimentu di bu kabésa pamodi bu ka sta ta dexa kel bu skolha ku faze alegra. Pior inimigu ki ten é kel ki ta kritika nos. Sima somos na live ta ta manda boka atoa. N ka kre nen papia se nomi. Nhos obi. Pior inimigu é ka el nau. Pior inimigu é kel vós ki N ta dexa dentu di nha kabésa ki ta fla sin, Abo i ka ningen, abo i ka nada, abo i ka kel-li, N ka ta konsigi. É kel-li ki é nos disgrasa. Algen ki faze vídiu kóntra mi ki fla-m pamodi ti viola nha mai, bu atxa kuma e afeta-m? E ka afeta-m pamodi N ka dexa. Kel lixera entra-m na menti. N ka dexa-l, N ka da-l spasu, pamodi N ileva. Kuzê ki N krê fla-u? Bo ki é PAICV, abo bu ta dexa un algen bati na bu pórta pa ba leba-u lixu pa bu guarda na bu kaza? Bu ta da-l ku pórta na róstu. É kel-li tanbê ki N sta fla-u, bo ki é PAICV, bu ta dexa algen bate-u na bu menti pa pô-u lixera na bu kabésa? Pa ba akumula lixu na bu kabésa? Abo kel skolha ki bu faze di PAICV sta na bu kabésa, é na menti. Abo é PICV mental, spiritual e transcendental. É más di ki água ku ta bebe. Nhos sabe kel-li. Pamodi água ten tudu marka, PICV é un marka. El ka ten dos PICV. Ka ta ten, é inposível ten dos PICV. Nen si fazedu otu partidu ku mesmu nómi, el ka ta ser kel ki kel PICV. El ka ta ser, pamodi PICV é un sô. É un só. E kaba, PICV é kabuverdianu. É ka PAIGC ki éra Giné i Kabu Verdi. Góra, pur isu ki ouvi un siparason, abo bu fika déntu del. MPD ben di déntu PICV i, i psd ben di déntu PICV pamodi sai di déntu MPD. PRD ben di déntu PCV i PP, tudu partidu di Kabu Verdi sai di déntu. Te u CID ki nase na diáspora é pamodi PAICV, PAIGC ki es ben. Tudu indikason, simenti di partidu na Kabu Verdi é PAIGC, Amilcar Cabral. Ka ten nun partidu ki ta izistiba si ka kel Cabral ki koba fonti ki agua sai. Nton, pur isu ki N ta fla-u, é muitu inpurtanti. Bo ki é PAICV, dja sta na óra di nu para. Nu ten ki dexa pasadu pa la. Nu ten ki foka di prezenti pa futuru. Pasadu ka ta ka pasadu ka pode afeta-u bu bu prezenti. Pamodi bu prezenti e ta afeta bu futuru. Bu pasadu dja sta. Dja fazedu kandidatura, dja fazedu kanpanha, dja fazedu tudu kuza, tudu kel ki pasa dja votadu, dia 25 disididu, Francisco ki ganha, gosi di kuze ki ta faze, aranka. Abo abo ta entra na karu pa fika paradu? Nton koxi Ka bu toma avion pa avion ka sa labanta. Ami si N sabe kel avion ka sa ta vua, bo ta toma un avion pa ka. Bu ta bai aeroportu, bu ta entra na un avion ki ka sa vua. Bu fika so xintadu dentu avion pa fla si N sa dentu di avion. Na un karu ki ka sa ta anda, bo é ka dodu. Algen ta fla si, na, e tene prubléma. Nton pur isu N sa fla, es PAICV li é pa frenti. Es PAICV li é ka pa tras. Es PAICV li é pa frenti. I kuzê ki sistéma krê go? Sistema kre faze-u dizakredita na bu pesoa. Sistema kre kaba ku bo. É ka ku PICV, é ku bo. Purki PICV é bo. Sistema kre destruiu kel strela ku ten dentru di bo. Pa bo ta kredita ki kel strela é faze-u ser bu pesoa. PICV é ka un partidu, nau. PICV é un nason. PAICV é inpurtanti. Bo ki é militanti di PAICV, mi N ka PAICV. Será ki mi é un PAICV du futuru? Kel ki N sa ta odja li ki simenti sa ta da. I un koza, PAICV sa ben pripara pa toma Kabu Verdi. Abo bu sa priparadu? Nton kumesa pripara, djunta, union. Nhos prisiza di más informason, nhos prisiza di más palestra. Nhos presiza di más pedagojia, nhos presiza di más inventus dentu di partidu, más komunikason. PAIC, kel PAICV di pasadu, kela ka izisti. Kela pasou. Gosi, PAICV mo bu ronba un kaza, bu torna faze un kaza na kel omemu txon. Ó kel kaza bedju bu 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 faze remodelason. Txon ka ta bai, txon ka ta muda. PSV é txon. PSV ka kaza, não, é txon. Bu pode romba kaza, bu torna faze otu kaza naquele, txon ka ta bai. Bu, ninguém, quem que ta carrega txon? É assim que é PSV. É ka ta move. PSV é estátua. Agora, presidente ta muda. Base ka ta muda. Nhos ka ta odja? Kantu anu eu ten di PSV? Alguém trau di base di PSV? Ti presidente é di base. Ma hora que ele ganha, ta ba fika li di riba. Só ki Francisco ka ta fika li riba, Francisco ta fika djuntu ku bo. É por isso ki N kre fla nhos tudu ki é militanti di PICV, é un momentu di union. Porque objetivu di MPD é odja-u ta sufri, ka gosi nau, na futuru. Nhos atxa pamodi MPD sa nporta ku bo? Nhos atxa ki guvernu sa ta nporta ku bo ki PAICV? Nen povu ki é ka di ninhun partidu ki ki kel ki é kontra. Nhos atxa ki MPD ten tenpu pa bo? Nhos atxa ki Ulisses tene tenpu, militantis di MPD tene tenpu pa bo? Úniku algen ki ta abrasa-u dentu di es dor li é própi militantis di PAICV. Pur isu ki ekipa di Francisco presiza di tanben di más informason. Ekipa di Francisco pa trabadja ku kes apoianti di Francisco, porque gosi é hora di abrasa. Onti N fazi un live xatiadu, mas duranti di onten pa oji N ben ta rifleti, N ben ta rifleti. PICV gosi ka ta da pa briga nha gente. PICV briga kuzê? Si dja ilejedu agora bu ta briga kuzê? Abo si podu bandera dja subidu presidenti dja dadu independência falta só pa fazedu anúnsiu ki é pa toma posse agora bu sa ta ben briga briga ku kuzê? Briga ku nha kabesa. N ta pidi diskulpa pa tudu kes algen ki oi live onti é ka diskulpa pamodi N faze mal nau. É ka, N ka faze mal nau. Só ki gosi é ka momentu di kes live la. É ka momentu di, di puxa. Porque presidenti dja ganhadu. Francisco dja ganha presidenti e akabou. Bo nu ta ganha presidenti inda nu ta fika na guerra. Era ka pode ser. E Francisco Carvalho ku se ekipa, Janira, Calicas, tudu es, es sta la pa es diresiona partidu. Por isso ki bo ki é militanti di PSB, bu ten ki akredita. Bo é ka era Janira kantu Janira staba na puder. Janira sta la. PSV ka ken ki sta la nau. PSV é bo. Bo. É por isso ki bu ten ki da bu kontributu. Pa ten más forsa, pa ten más union, pa partidu dizenvolve, pa partidu krese, pa ten más militanti, pa ten un kanpanha. Na kanpanha lejislativa, xa-m fla nhos un kuza. Militantis PSB, anho nhos tene oru ku diamanti nhos ka sabe. Es kanpanha di legislativa li, he, kel, kel tudu kuza ki nu pasa na, na tudu es prosesu di presidência di PICV, kel-la da-nu maturidadi. Nhos odja kel-li foi un treinu. Nos ku nos. Abo timi ta trena, ten timi A, ten timi B. Benfica ta trena, Benfica ku Benfica, Benfica ora ki trena ki ta juga na kampu grandi, ka sin? Ku otu time, kampionatu. Nton, kel é un treinu, ka nu tomal komu un kompitison. É un treinu ki foi, ki izisti dentu di PAICV. PAICV sai mas forti. Ami N ka ta obi PAICV sai mas fraku. PAICV sai mas forti. Agora, Ouvi kansera, ouvi stress, ouvi dizavensa, ouvi rixa, ouvi tudu. Ya, kela tudu ta amaduriseu. Abo boxer, ora ki ba, bu ten ki toma monti soku pa podi bira bon, bon boxer. Abo pa juga bola pa Cristiano Ronaldo ganha kampion du mundu, pa ganha midjor jugador du mundu, bu sabe kantu bes ki e trena, bu sabe kantu kori ki e kori, bu sabe kantu perna ki e da, bu sabe kantu flexon ki e da, bu sabe kantu deta na ora ki e ba deta. Tudu, bu sabe tudu kel sufrimentu ki Cristiano é midjor jugador du mundu. É sin tanbê na PAICV. Pa PAICV, eh, PAICV sa ganha es ileison legislativa. Porque PAICV dja ben di es luta, es luta di dentru di PAICV, ki é un treinu internu. Kel-li, pa legislativa, nu tene igual mundu pa nhos. Nhos imajina kantu. Milharis di algen ki sa ta ba da PSB votu. Eli, nu sa ta ben reduzi abstenson na legislativa. Más algen ta resensia, más votu PSB ten ki ganha. Nhos obi di maioria kualifikadu. MPD ta da medu di kel-li nunka ta ben kontise. É ku nhos. É ku nhos, dentru di kaza. Si ami N sta konvensidu ki fala nhos. Si nos ki é povu nu sta debende nhos votu, votu é un só. E nos nu sta da nhos tudu kel votu. Nton, pur isu ki N ta fla, é óra di union. Nu pensa, nu refleti. Nhos, es vídiu li ki N faze pa nhos, nhos manda-l pa tudu militantis di PAIGC. Odja li, abo é más di ki sima bu ta pensa ma bu é. É ka só votu, nau. Abo é mutor di PAIGC. N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti. Ki Francisco é nos presidenti, nu ten ki abrasa-l. Amigo, nen ka PAICV N ta fla é nos presidenti, bo Francisco é presidenti di povu. Bo ki é di PAICV, bo xinti bo orgulhu des mumentu li. Nton, union, forsa, amor, viva PAICV. Viva tudu algen ki stivi nes kanpanha li. Tudu kes kandidatu, nu e skapa, tudu es. Alén ki kontise txeu koizas, mas viva tanben purki es kontribui pa dimokrasia dentu di PAICB. Nhos oi algen matadu, ami N sa ku medu, nhos oi algen dadu tiru, nhos oi golpi stadu dadu, ka dadu. PAICB é un partidu dimokratiku. MPD faze ileison? Nau. Ulissi é ditador, el ki fika. El ki perde, el ki fika. PAICB ki ganha, faze ileison. Kel-li ta dimostra, kel-li ta dimostra diversidadi. Pur isu ki N fla nhos, diversidadi ki é puder di PAICB. Un beju grandi y un kontinuason di uma boa noiti, uma boa tardi. Tudu nhos, nhos konpartilha pa otu militanti pode alimenta spiritu nes live pa kon ki ten mas union. Y ten prugramas ki sa ta ben fazedu purki PAICV prisiza di un trabadju di tudu y para todos. Un Kabu Verdi para todos. Thank you, thank you. Deus ku nos. Txau, txau.